Ingesanini mi byela vatatana ile hi mhaka ingesani vamanane loko dyandza ri fika mi nga chavi ku fuwa loko dyandza ri fika mi nga dlayeteli swifuwo fuwani tihomu na timbuti swi tatatile fuwani tinyimpfu na timbongola swi tatatile mi swi xavela byanyi mi swi nyika swi ta pona loko mi dlayetela mi ta sala hi vuswetini ni ri mbewu ya byanyi yi tshama yi lunghekile loko mpfula yi na byanyi byi mila hi ku hatlisa mi ta vona swifuwo swi sungula ku nona hi makumu rifuwo ri vuyekaya sena ye munhu u fana na rona dyandza munhu a nga ku sola ka hinkwaswo u swi endlaka u ka u hleketa ku lan'wa u ta dlawa hi vusiwana loko teka xitudla va ri loyi a nga n'wi fanele hayi a nga kahle ku na timbalo u tekiwa wa ondza naswona vuva to sola va nga va va lo helana misava leyi loko va ku caca va tshiki u nga khomiwa hi maphorisa u nghena jele u ya pfuxela hi mani va nga ku rhumela swikova na vusiku u yetlele wena pfuka u khongela u ta pfuna hi muvuya hambi u famba patwini u to soriwa u ngonana loyi u famba swintsongo u yo lumiwa hi ripfaleni loko u zama bindzu va ri waye a nga tshiki hikuva a hi nga xavi a ku nga xavela ku chaya tikatara va zama hini lavaya va teka va rhayita u ta dlawa hi vusiwana seketela ni ri yana na mahlweni mi nga chavi ku soriwa hi mavabyi ya vakhomeli yana ni mahlweni nga tlheleli ndzhaku
mahlweni ka leswinene mi swi endlaka n'wina mi fana na yobo a nga ruka na ngixikwemweni ene xitudla xexo mi nga zangi mi xi tshika n'wina rhandzanani hi rirhandzu ra yehova xilendze xa n'wina mi nga xi tshiki ku twa munhu mi nga twi maheveheve se mi tshika lwansati ene bindzu ra n'wina mi nga zangi mi ri tshiki hi ri xaviselani vanhu va mi rhandza va ta xava tinkatara teto mi nga ti veki hansi mina phana ni marimba mi lo nikiwa hi tatana mintirho ya n'wina mi nga yi tshiki vamakwerhu mina tirhani ngopfu mi hlayisa mindyangu loko mo tshika mi ta sala kusuwani mi nga hanya hi ku kombela ni mi hembeli vana va nga tlhela va mi hleka va nga mi pfuni nchumu va vona mhla swi kwihi